Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Karbi Lammet Amei kebi ponji aphan kachesik chedang pon. Nijang Karbi Anglong Lakhai Sido Aramla constituency keparlo Bhoksong ahavar Hornbill pathu aklam along non kevangji Arkoi niphai 20 arni pen pangchengsi 23 arni an pado ponpo. Bangso Karbi Lammet Amei pining ingdeng 34 angdeng Karbi Lammet Amei kebi ponji aphan chesik chedang sitame penang an tangpon tanglo lapen arni sitame nangtebok hetlo. Bangso Karbi Lammet Amei kebi ponji along kemesen pen keklem kedamji aphan Somdet Teron lapen Monsing Rongpi alanglitum pen japonsi pini volunteers mate sengme abangphu bangphi atum pen sitame bangso ajaimek kemesenji aphan pini chingki chethan pado ponlo. Pining 2026 aningkan ingdeng 34 Karbi Lammet Amei kebi pon along along pen kevang ahavar tin pen sitame mesen pen nangkelangdun rong aje kepidunji aphansi nelitum Karbi Anglong News ahin pen hirjume nangpidunlo. Vothatlangso pen Khoyot Tisso, Karbi Anglong News. Den Arong pathu aklam along Purthimi Akemang 2.0 akejoi pen longle patta keron pon. Lasonsi Arkoi chiklo niphai 17 lakha 16 Nomati constituency keparlo Den Arong pathu aklam lakha 17 Mahamaya constituency lapen lakha 16 Nomati constituency hini constituency aphan Arkoi niphai 17 Den Arong pathu aklam along Purthimi Akemang 2.0 akejoi pen longle patta keron pon. Labangso amei along kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Ritesh Enghi, Lunsing Teron, MAC Kadom Terangpi lapen anparta kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi bangso Purthimi Akemang 2.0 akejoi pen longle patta keron pon along Nomati constituency lapen Mahamaya constituency pangrumpet pen bang 360 abangphu bangphi atum aphan KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen akejoi pen longle patta keron pon. Mei jutdet pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pherangke athengno kepachini pon ke Karbi Anglong Autonomous Council along BJP government vangdet pen neli Karbi Anglong arat aphan akejoi pen longle patta keron pon pangrumpet pen 6,61,001 abangphu bangphi atum aphan longle patta ron pon-etlo pusi pherangke athengno pachini pon. Den Arong pen Arun Terang, Karbi Anglong News. Pini dak Purthimi Akemang 2.0 bang 368 abangphu atum aphan longle patta kejoi pen pilo. Chuchiklo jontro angbong lakh 1 ra alongle patta ron-et pen aphi neli along tina constituency tame lam kachepechoi public interaction aprogram kedam ahut longle patta kelongle do-olang. Laso neliphan nangjaidunlo. Laso ateng pensi along tina constituency tame kejoi pen longle patta kepidunji pu laso matha thusi lakh 1 pidet pen aphi sitame akunom lakh 1 longle patta. BJP government vangdet pen neli longle patta inglong aso atum aphan kepidet 6,61,001 abangphu bangphi atum aphan longle patta pi-et aphisi chuchiklo jontro angbong lakh 1 pithu-etlo, akunom lakh 1 abangke la non January lapen February first week angbong pijutdet. Sir, la ronre pen kedo atum aphan tharliji pu alam, bihudet te tharli pondet. Oh, tharli ji pu laso alam pu sa. Bihudet te tharli po, bihu jutdetlo mati. Prime Minister Assam along kevang pini pen penap doji. Lasi 20 pen ke dak force nangpipo, chingki-etlo, lo ta pi-etlo, lasi dak Bokolia along chengponpo. Sir, nangliphan pinpur alo nangpi dovekpik, laso pinpur alo. Pinpur alo aphan an nangpi dak det kali, long 16 a constituency along. Nephan pinpur alo nangpi an apot ke non February achiklo first week le second week tender peklang-et. Sir, PGR kachesong atum pen 20 tarik arni kachingvai doji pu la. Laso kachingvai abang ke state government asor ta postpone detlo, Prime Minister kevang ajoine. Lasi state government pen alangtum chingkidet pen aphisi ako netum ta adim aklong arni abang ke thik thup. Sir, la bang Model Hospital along anerlo abang ke doctor atum tame la night duty ketang doctor atum abang Kona? Phuloni. Phuloni Model Hospital. Apot neli pini hukum pipo, lapen ajo kedoji aphan. Thank you, sir. Longri Du Nongkirla Pinpo Habe rong asar atum pen mesen pen longri ase mate ok chono Rongker karkli asai mesen pen pechunpo. Nijang Karbi Anglong Lakhai Sidu Aramla ahavar Marak Rongpi arong ahavar arlo along Amri Longri Du Nongkirla Habe Pinpo rong asar atum pen paturpi ponsi kedamtang PGR VGR alongle along suluk sodak kedo ajok kepangsam mate jakong horang kacheharjakji pura Karbi Honghari aron ajutang ateng pen Arnam aphan charchung charchak kedo ajok pini kethok kejir mate karkli kaphejo pon. Sonsi labangso ase lake Karbi Karbak aso aphan bangkeng sang akhei atum pen ron thama longri longpat alamki mate suluk sodak do pulote Arnam pharo aphan jakong horang bidi suri haihui kelongji aphansi labangso longri ase mate ok chono Rongker ase karkli pon pusi kurusar lapen Habe Pinpo atum pen than nangpachinidun. Labangso ajai mek along kachetongdun lake Du Lindokpo, Manik Rongpi, Nongkirla Lindokpo, Jensing Teron, Amri Bordili, Monsing Milik, Du Borsenot, Joysing Terang, Nongkirla Borsenot, Hemai Keap, Du Himasar, Rensing Bey, Hotpot, Nongkirla Hima Habe, Terang Kehai atum pen chenglok sarlar kethe keding atum chetongdun renti anparta labangso ase karkli pon ason amung do-an setame KAAC Soil Conservation EM Prabhat Chandra Taro ahin pensi cherap chetodunlo pusi Amri Bordili, Monsing Milik ahin pen nangthan nangpachinidun. Lapen pini labangso ase karkli pon along vomut vokan do-an setame mesen pusi kurusar Monsing Rongpi ahin pen than nangpachinidunthu. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Karbi Longri Abirta pen indi laso pachethang nangtum aphan nangchohang nangkok alamthe ke lapulo. Netum chu kedamtang achiklo alom lam Phelangpi along penang an laso ron thama dokoklo. Lasi nelitum dak Amri Du Nongkirla havar along ta puthot laso nangchoteran dena laso avur aklem lapen laso aron athama dokok na pu pensi nelitum chingvai pensi Du Nongkirla Lindok Kathar atum Lindokpo banghini Du Lindok Nongkirla Lindok pen lapen nelitum chingvai chingsaise lasi nelitum akhei ilitum ining chethenei Doramla homosti MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM la soil ahin EM akhei aphan choningri dam pensi nelitum lasonson kachingkir kache lapen longri longpat aphan laso lopeng lopat dokok lasi kopulo ma pulo alangli aning keme pen nelitum aphan nangpingkhat pensi to tangte kosonson ason amung si nangji ma pulo lasi nelitum pini karkliji ason amung anta alanglisi dorphlup nangpadordun-iklo lasi alangliphan ta aphrangsi chorolo lasi ilitum hako pen vang bom neta thekdunde-pinlang. Laso ase dak along ke bang klembomlo pulo, lasi nelitum laso ase nelitum Du Nongkirla Pinpo atum chingvai pen pini laso asai kapachun angdeng la non kebar-ikpo do-an dopat along, lasi nanglitum aphan nangchohang alamthe ke la-iklo. Laso ase amen ke bang kurusar atum nangthan ke lapu helo, laso ase amen ke longri ase lo lapen ok chono Rongker. Ok chono Rongker. Ase karkli abang ke pini ke ahokpet nelitum dak bang kurusar atum bang nangthokpi nangjirpi laso ateng pulote itum dak Du Nongkirla havar jitum pini Lindok Kathar, Senot Miji lapen Dili Doloi, Lindokpo atum kadokave nelitum pini kethekdun long ateng pulote mesen, vomut vokan ta mesen, lapen rosot pati ta mesen, rosot pati Du ahin arosot ke kapar-e lapen Nongkirla arosot ahin ban parvi. Bonsitame lake arnam vokan lo lapen pu dak anibot ta mesen lapen hadak pini longri longpat aphan hadak kepidam, apum arjon kepidam ta mesen me-et. Lasi pini nelitum ladak alangli kurusar akhei Ruponsing Rongpi akhei alangli pini nangthokpi nangjirpilo lapen nelitum dak Du Nongkirla havar lapen Karbi Anglong adang ta laso soluk sodak ke alangli pen kepachini ateng te ingsampo lapen ili chingki chingvai kadokave ilitum Karbi akhei ning isi lapen klaret pensi ilitum klemdam nangji pusi alangli thanlo lapen nanglitum pinpo lapen habe haren atum longri longpat atum ta penang aningkan abang ke nanglitum klem meji dam meji pusi kurusar ahin pen nelitum aphan nangpachinidunlo. Kri nangkok ke aphrangsi lake ke kenangsot lo. Ilitum longri along longpat along khei hiya nangbong me hiya nangbong pini charvo chebohong dokok ba kali tangte ladet kali longri longpat along pini cho athor jun athor pen danglok pirthe la tomon langno, agur langno, akrem langno pen danglok la ron mai lapen laso pini laso ase pensi la nelitum ako pen vangbom pensi la havar hapat apangsam aphan laso ase longri ase pusi irponsi la Okchono Rongker pulo. Laso abang.